Nyob rau teg hauj lwm tshooj 20 nqe 18 txog 24 tau sau li no hais tias, thaum cov txwj laug tuaj txog lawm, Paulus hais rau lawv hais tias, txij thaum kuv tuaj txog hauv lub xeev Axias los txog hnub no, kuv ua kuv lub neej zoo li cas los nej puav leej pom. Txawm yog cov Yudais pheej tuav hauv ua phem rau kuv kom kuv raug kev txom nyem los kuv tseem ua siab ntev ua Vajtswv tes hauj lwm. Thaum kuv ua tes hauj lwm ntawd muaj nqe zaug los kuv kua muag kawg li. Thiab nej twb paub hais tias thaum kuv qhia nej hauv nej tej tsev thiab hauv tej tsev sab laj, kuv yeej qhia tej zaj uas yuav pab tau nej xwb. Kuv tsis zais ib lo li. Kuv pheej ntuas cov Yudais thiab lwm haiv neeg kom sawv daws nyias tso nyias tej kev txhaum tseg, tig rov los cuag Vajtswv thiab ntseeg peb tus Tswv Yexus. Nim no Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yuav kom kuv mus nram lub nroog Yeluxalees. Thaum kuv mus txog nrad, kuv yuav raug kev txom nyem li cas los kuv tsis paub. Kuv tsuas paub raws li Vaj Ntsujplig qhia rau kuv lawm xwb. Nws qhia kuv hais tias kuv yuav raug kaw hauv tsev loj cuj thiab yuav raug kev txom nyem hauv tej nroog uas kuv yuav mus ntawd. Tiam sis kuv yeej tsis suav hais tias kuv lub neej tseem ceeb dab tsi, rau qhov kuv xav ua tes hauj lwm uas tus Tswv Yexus muab rau kuv ua kom tiav. Tes hauj lwm ntawd yog mus qhia txoj moo zoo rau sawv daws kom lawv paub hais tias Vajtswv hlub lawv. Yog lub sij hawm uas xwb Pov Lauj, nej paub xwb Pov Lauj lossis lawv hu tias Paulus no na yom. Paulus mas nyob rau phau Vaj Lwm Kub Tshiab os. Ces xwb Pov Lauj yog ib tug uas ua Vajtswv txoj hauj lwm uas mob siab heev na. Ces kuv yuav hais li no ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas xwb Pov Lauj tab tom yuav mus rau nram Yeluxalees uas nws yuav raug lawv muab ntes na. Tiag tiag mas nws lub neej mas nws tsis yuav thooj Tswv Yexus li os, vim rau qhov hais tias nws kuj raug tej nom tej tswv lawv muab ntes mus na yom, li txog thaum kawg ces nws kuj mus raug nyob nkuaj no yom. Tab sis nws txoj kev ntseeg Vajtswv mas muaj ceem heev na, nws hlub Vajtswv heev os. Ces qhov ntawm no kuv yuav hais rau peb hais tias tiag tiag, hais hauv phau Vajtswv txoj lus yog tias peb tau nyeem na, nyob rau tes hauj lwm mus txog ntua mus rau cov nyob phau Vaj Lug Kub Tshiab os tom qab yom, ces peb yuav pom tau hais tias xwb Pov Lauj feem coob tias yog xwb Pov Lauj cov kev lus qhia na, cov lus qhuab qhia ntau xwb os. Nyob mus rau phau Vaj Lug Kub Tshiab muaj li 13 daim uas yog xwb Pov Lauj cov ntawv xwb na, uas nws sau mus rau tus ub tus no, mus rau cov ntseeg no yom, tsis hais tag li Kauleethaus lossis Efexaus lossis Kaulauxais cov no na, cov nroog tag nrho li os. Ces xwb Pov Lauj yog tus sau cov ntawv. Ces peb pom daim duab no yom, nej puas pom daim duab no? Daim duab no nws yog lub nyob rau, hais rau sab tim Yub Laus los. Ces peb pom qhov no hais tias nws yog ib qho chaw uas peb pom cov ib kab kab no na. Cov kab kab no ces yog xwb Pov Lauj tes hauj lwm na, uas nws ua na. Cov xim liab xim xiav tiag tiag mas nws tseem muaj ntau ces no yog daim tom no mas, daim no mas nws me ntsis me me os, tab sis yog nej xav pom ces nej lub xov tooj nej muab nws, yog nej muab rub tau, nej muab rub tau loj me loj me tau li os, nyob ntawm nej lub xov tooj kom txhob mus tua lub, nej txhob tawm no xwb mas. Ces no peb pom tias qhov no tiag tiag os, xwb Pov Lauj taug kev li, nws taug kev li plaub lwm li na. Ces ib lwm nws ib qhov chaw ib qhov chaw nws mus no ces nws tsuas yog tias nws caij nkoj mus xwb os. Ces peb pom tau tias phau Vaj Lug Kub Tshiab tias hais txog xwb Pov Lauj cov kev lus qhuab qhia yog nyob rau tes hauj lwm ces yog nws mus rau ib qhov chaw ib qhov chaw na. Ib qhov chaw qhov no ces nws sau nyob rau nqe twg nqe twg tej no des peb pom no na. Ces daim duab no ces yog daim duab uas muaj tseeb tiag no. Ces xim kuv hais muab me me no xwb hais tias xim daj no yom, xim daj daj no ces yog nws taug kev lwm thib ib na. Ces nws mus li no, mus li no, mus li no. Qhov no lwm thib ib nws tsis tau mus txog puag tim no, los mas yog lwm thib plaub lawm. Mus mus li no, mus li no yom. Ces xyov cas kuv daim duab no tsis pom sab hauv qab li. Lwm thib ob, ces yog cov xim no uas xim, lawv hais cas no, xim muaj na, xim no na. Lwm thib ob ces lawv hauv no mas lub nroog Yeluxalees os, Yeluxalees nyob qhov no. Xim muaj nkoj zoo nkaus li kuv pom hauv Vaj Lug Kub lawv hais tias tsa xes no los. Tsa xes los? Kuv tsis paub lus Hmoob los. Nej, kom nej pom xwb mas yom, hais tias xim no na. Qhov no yog lub nroog Yeluxalees na, los yog peb muab saib ntawm no ib nyuag pom tseeb me ntsis yom, daim no mas tseeb me ntsis. Qhov no, thaj chaw uas kuv muaj lub voj ib vog vog no na, qhov no lawv hu tias Yeluxalees na. Ces Yeluxalees nyob no ces lus Yeluxalees yog lub koom haum loj na. Ces thaum lawv xa xwb Pov Lauj mus ces lawv xa qhov no mus na, ces xwb Pov Lauj mus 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 tej no mus rov qab los rau Yeluxalees. Ces nws rov qab los rau nws lub koom haum na, ces los qhia rau hais tias cov tib neeg Yudais lawv ntseeg Vajtswv li cas, muaj lwm haiv neeg los ntseeg Vajtswv ces yog li no na. Ces lwm ib ces nws kuj nrog nrog no uas muaj ib tug hu Npalanabas nrog nws mus na yom. Ces ob tug mus mus los tsis ntev ces nws tom qab ces nws coj uas Timautes na, Timautes kuj nrog nws mus na, tej no lossis Petus kuj txeev nrog nws mus tej no, ces mus ib ntus ib ntus xwb. Tab sis qhov chaw no ces yog qhov uas lawv yuav tsum tau los hais txog hais tias peb mus qhia Vajtswv txoj lus zoo li cas na yom. Ces lub sij hawm no ces kuv tsuas yog muab daim duab rau peb saib tias xwb Pov Lauj tsis yog mus ib lwm xwb os, nws mus plaub peb lwm li os. Ib lwm rov qab los ces rov qab los hais rau qhov no tias nws mus ces nws mus qos xyoo li lawm. Vim hais tias caij nkoj ces nws tsis yog tias caij nkoj mus ib pliag txog na yom, tej thaum peb hlis mam mus txog, tej no kuj muaj yom, peb plaub hlis mam mus txog ib qhov chaw ib qhov chaw. Tab sis txhua txhua qhov chaw no ces nws mus ces nws qhia Vajtswv txoj lus, nws mus tshaj tawm txoj moo zoo, nws mus teem tsa kom muaj pawg ntseeg nyob rau ib qho dhau ib qho. Ces tej qhov no ces tej yog tej lub nroog uas nws mus li os. Ces hnub no qhov kuv coj peb los saib no ces yog qhov no na, Efexaus li yog qhov no. Lub nroog Efexaus ntawm no ces yog ib qhov chaw uas ua rau peb pom hais tias xwb Pov Lauj tab tom tsab ntawv uas hmo no peb nyeem na nyob rau qhov no na. Xwb Pov Lauj twb mus li ob peb lwm lawm ces tab sis no yog lwm peb uas xwb Pov Lauj yuav rov qab los rau nram lub nroog Yeluxalees os. Ces ua ntej nws los txog, nws yuav los nram Yeluxalees ces nws thiaj li tham, nws thiaj li los nrog cov tib neeg uas yog cov txwj laug uas nyob rau Efexaus na. Ces lub nroog Efexaus no yog ib lub nroog uas xwb Pov Lauj nrog lawv nyob ntev tshaj plaws yog peb xyoos os. Nws mus tom tej no mas nws mus tsis ntev na, nws tsuas yog mus li tej thaum li kaum tawm hnub ces nws twb mus qhia ib qho rau ib qho yom. Tab sis nws yeej nco ntsoov hais tias mus qhia tag ces rov qab los rau nws lub koom haum, ces txog sij hawm rov qab mus dua no mus saib cov ntseeg na, nkaus xwb mus saib cov ntseeg mus txhawb zog no na yom. Tab sis Efexaus mas yog ib qhov chaw uas xwb Pov Lauj nrog lawv nyob ntev tshaj plaws, thiab muaj ib co xib hwb uas nws kuj teem tsa tej tug uas paub qab hau tej no na, ces Timautes kuj nyob rau hauv no hab na. Timautes kuj nyob rau hauv no thiab os. Ces ua ntej uas nws yuav los ces Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias nws ntsib cov txwj laug nyob rau hauv no na. Ces nws paub hais tias tom ntej no yog tias nws nyob no tag, nws paub hais tias tom ntej no tias nws yuav rov qab los Yeluxalees na. Ces nws yuav tsum tau coj ib puas tsav yam nws mus ntsib cov ntseeg li cas coj los qhia na yom, coj los txhawb zog rau cov xib hwb uas nyob rau hauv koom haum hauv no na. Ces cov tib neeg nyob rau hauv no ces muaj Petus lawv nyob, cov thwj tim feem coob lawv nyob rau hauv no. Muaj qee leej uas tsis tau tuag na yom, ho qee leej ces twb tuag lawm thiab no yom, tab sis muaj qee leej nyob rau hauv no ua thawj coj. Ces xwb Pov Lauj mus mus los rau hauv no ces lwm plaub yog lwm tom qab uas xwb Pov Lauj mus qhia Vajtswv txoj lus tag es mus ntsib cov tib neeg thawj coj ntawm Efexaus tag ces tsis ntev yog ces xwb Pov Lauj yuav mus tim no, yuav mus rau tim lub Loos os. Ces lub nroog Loos ces yog lub nroog uas peb pom tau hais tias yog qhov chaw uas xwb Pov Lauj yuav tsum raug ntes na. Xwb Pov Lauj yuav tsum raug muab ntes es muab kaw rau tim no na. Tab sis ib sim neej mas xwb Pov Lauj hais no hais tias nws xav qhia Vajtswv txoj lus tab sis muaj ib qhov chaw nws xav mus tshaj mas yog qhov no na, Loos. Ces no uas lub nroog no ces nws xav xav mus tab sis nws mus tsis tau na vim hais tias deb dhau na, deb dhau thiab yuav tsum siv nyiaj txiag ob peb yam tab sis txog thaum kawg Vajtswv cia nws mus tau qhov no. Ces thaum kawg Vajtswv cia nws mus qhov no tau ces yog mus li cas? Mus zoo li ib tug tib neeg uas yog, lawv hais tias no, nab thoj na, nab thoj lus Hmoob yog cas? Yog ib tug tib neeg uas raug txim na, mus ib yam li tus tib neeg raug txim na. Tab sis qhov mus yam li tus tib neeg raug txim no ces yog mus vim hais tias nws qhia Vajtswv txoj lus es cov tib neeg uas lawv yuav muab, cov tib neeg lawv tsis pom zoo na, cov tib neeg yus lossis cov nom cov tswv tsis pom zoo rau nws na, ces lawv thiaj muab nws ntes mus zoo li tus tib neeg raug txim rau qhov no na. Ces hmo no qhov kuv coj peb saib no ces qhov no ua ntej no xwb Pov Lauj yeej paub lawm hais tias tsis ntev no ces nws yuav mus rau Yeluxalees na. Ces thaum nws mus Yeluxalees tag ces nws yuav raug lawv ua phem ua qias li os, ces mam li mus txog rau tim no na. Ces nws thiaj li mob mob siab rau cov tib neeg uas Efexaus yog cov txwj laug nyob rau hauv na, vim tias nws nrog lawv nyob ntev ntev na yom, thiab nws qhia Vajtswv txoj lus rau lawv ces Vajtswv txoj lus hmo no peb nyeem tias yog qhov no. Ces yam uas hmo no kuv yuav coj peb los kawm no yom, xwb Pov Lauj yeej paub hais tias nws lub neej yav tom ntej yuav ntsib dab tsi no. Nws yeej paub hais tias kev uas nws ua Vajtswv hauj lwm mas hnyav heev, Tab sis yam tseem ceeb uas nws qhia rau cov tib neeg cov txwj laug nyob rau hauv Efexus ua ntej nws yuav los nyob los rau Yeluxalees es raug lawv muab ntes na, nws txhawb lawv lub zog heev na. Ces cov tib neeg uas nyob rau Efexus hlub xwb Pov Lauj heev os. Ces lawv sawv daws sib hlub heev ces lawv hais tias zaj no yog zaj uas lawv quaj heev kawg na. Lawv nyias tau nyias quaj na yom, cov txwj laug los quaj ho xwb Pov Lauj los quaj li vim hais tias tsis paub tias yav tom ntej yuav zoo li cas no na. Vajtswv tsuas yog ua tej yam rau xwb Pov Lauj paub hais tias lub neej yuav ntsib dab tsi, yuav ntsib kev txom nyem, tab sis xwb Pov Lauj tsis paub li hais tias yuav mus li cas li os. Tab sis nws tsuas yog paub tib yam hais tias nws yuav ua Vajtswv txoj hauj lwm kom tiav no xwb os. Ces yam uas xwb Pov Lauj lub neej hmo no ces yuav yog ib yam kev kawm rau peb yom, hais tias peb yuav tsum tau hloov lub neej kom ua raws li Vajtswv lub hom phiaj no na. Niaj hnub nim no mas peb yeej paub hais tias muaj ntau ntau yam uas nws nyob rau hauv peb lub neej tiam no yom, nyob rau lub teb lub chaws lossis peb lub zej lub zog, nws muaj ntau ntau yam ua rau kom peb lub neej hloov na. Tab sis tsis yog tias peb yuav tsum hloov raws tib neeg tiam no uas yog, tab sis peb yuav tsum tau paub txog qhov tseeb hais tias peb yuav tsum hloov raws li Vajtswv lub hom phiaj no yom. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb kiag na. Ces xwb Pov Lauj los ib yam nkaus, nws yeej muaj teeb meem, muaj tej yam uas nyob tos nws lawm na, tab sis nws paub hais tias yam tseem ceeb nws tsis yog hloov es dhia khiav kom tawm ntawm tej kev txom nyem, tab sis nws xob txwm mus kom txog Vajtswv lub hom phiaj na. Ces yog hais tias hmo no nej muaj Vaj Lug Kub ntawm tes ces nej muab nej daim Vaj Lug Kub nthuav kawg cia os yom. Ces kuv xav hais tias peb yuav nyob rau phau Vaj Lug Kub qhov no ntau os. Es muab rau peb los saib kom meej meej hais tias Vajtswv txoj lus hmo no yog xwb Pov Lauj tab tom qhia dab tsi rau peb thaum peb ua lub neej zoo li tab tom ntsib zoo li xwb Pov Lauj no na, tsis paub yav tom ntej li no yom. Ces ua Vajtswv txoj hauj lwm los muaj teeb meem ntau tshaj no na. Tab sis yam uas peb yuav tsum hloov kom raws li Vajtswv lub hom phiaj ces yam thib ib ces peb yuav tsum yeem tiv kev txom nyem thiab los kua muag no. Vim li cas xwb Pov Lauj txhawb zog rau cov tib neeg txwj laug nyob rau tes hauj lwm tshooj 20 nqe 18 thiab 19 no? Nqe 18 os. Thaum cov txwj laug tuaj txog lawm, Paulus hais rau lawv hais tias, txij thaum kuv tuaj txog hauv lub xeev Axias los txog hnub no, kuv ua kuv lub neej zoo li cas los nej puav leej pom. Txawm yog cov Yudais pheej tuav hauv ua phem rau kuv kom kuv raug kev txom nyem, los kuv tseem ua siab ntev ua Vajtswv tes hauj lwm. Thaum kuv ua tes hauj lwm ntawd muaj qee zaus los kuv kua muag kawg li. Amees. Peb pom tau tias nqe ntawm no na, xwb Pov Lauj tab tom txhawb zog rau cov tib neeg Efexus na, vim tias cov txwj laug nyob rau Efexus no mas lawv yeej paub na, vim tias Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm rau lawv sawv daws na. Ces ua hauj lwm rau xwb Pov Lauj thiab ua hauj lwm rau no cov txwj laug uas lawv mob mob siab Vajtswv no tias lawv yeej paub hais tias xwb Pov Lauj mus yav tom ntej ces ntshe yuav tsum raug tsim txom heev na. Raug tsim txom no ces yog cov nom cov tswv lawv tsim txom, nws tsis yog hais tias tib neeg dog dig tom tej na yom. Ces lawv yeej pom txog qhov teeb meem no. Ces tiag tiag mas muaj qee leej lawv tsis xav cia xwb Pov Lauj mus li, lawv tias xwb Pov Lauj yog mus rau nram Yeluxalees ces nws yuav raug ob peb yam na, ces tsis xav pub mus na. Tab sis xwb Pov Lauj yeej yeem hais tias nws yuav mus kom tau na yom, vim tias nws paub tias Vajtswv yuav yog tus coj nws lub neej no. Ces no uas xwb Pov Lauj thiaj li hais rau cov tib neeg Efexus hais tias nej nco puas tau tias thaum kuv nrog nej nyob na yom, tau peb xyoos uas nyob rau Efexus pas tab nej saib uas kuv muab rau nej saib ntawd na, es kuv muaj lub neej zoo li cas no na. Xwb Pov Lauj hais tias txij thaum kuv tuaj txog hauv lub xeev Axias los txog hnub no, kuv ua lub neej zoo li cas nej puav leej pom no na yom. Ces muaj ib yam nqe 19 hais tias txawm cov Yudais pheej tuav hauv ua phem rau kuv kom kuv raug kev txom nyem los kuv tseem ua siab ntev ua Vajtswv tes hauj lwm no na. Ces peb pom tau tias thaum xwb Pov Lauj nyob rau Efexus na, nws ntsib teeb meem ntau heev. Yam tseem ceeb tshaj plaws yog cov Yudais, yog cov Yudais ces yog cov no uas muaj tej tug thawj coj nyob rau hauv na. Cov thawj coj lawv tsis pom zoo na, thiab lawv ua phem ua ntau ntau yam na, tsim txom ntau ntau yam, tab sis xwb Pov Lauj ua lub neej zoo cas nws yeem raug tiv kev txom nyem na. Thiab tom qab kawg nyob rau nqe 19 no hais tias thaum kuv ua tes hauj lwm ntawd muaj qee zaug los kuv kua muag kawg li no na yom. Ces peb pom tau tias lub neej ua xib hwb lossis lub neej ua ib tug ntseeg Vajtswv mas los kua muag kawg li os. Ces muaj ntau ntau zaug yus tsis yog raug tsim txom los ntawm sab yus cov phooj ywg xwb, tab sis tej tug tib neeg uas lawv muaj peev xwm kav na yom, lub teb lub chaws lossis tej tug tib neeg uas lawv muaj suab muaj npe lossis tej tug feem coob uas lawv tsis pom zoo na. Ces tej thaum yuav tsum ua hauj lwm es los los kua muag na yom, ces xwb Pov Lauj yuav zoo ib yam na. Tab sis tej lo lus no yog tej lo lus uas txhawb zog rau cov tib neeg txwj laug, tiag tiag mas cov txwj laug yuav tsum txhawb zog rau xwb Pov Lauj puas yog? hais tias koj tsis txhob ntshai no yom, koj kav tsij mus ua Vajtswv hauj lwm thiab no. Tab sis zaum no tias xwb Paulus yog tus txhawb zog rau lawv hais tias kuv lub neej yav tom ntej tsis paub li cas tab sis hnub no nej twb pom kuv lawm hais tias kuv nrog nej nyob es kuv txom nyem li cas no yom. Ces kuv twb tsis xyuas tej kev txom nyem tab sis kuv yeem los kua muag vim txoj kev uas kuv ua Vajtswv hauj lwm no na. Ces qhov no yog ib qhov ua rau peb pom txog yam thib ib uas ua peb paub hais tias ua lub neej uas peb yuav tsum hloov, peb muaj teeb meem no ntau yam tab sis tsis txhob cia yus lub neej mus raws lub ntiaj teb na, tab sis yus lub neej yuav tsum mus raws li Vajtswv lub hom phiaj no yom. Ces txawm yuav los kua muag los yus los kua muag rau ntawm Vajtswv txoj hauj lwm no yom, ua Vajtswv txoj hauj lwm no yom. Ces qhov no yuav nug peb tias yog li ntawd txoj kev uas peb yuav yeem tiv txoj kev txom nyem los kua muag yog dab tsi ntawm peb lub neej na? Ces kuv xav tias muaj ntau ntau zaug peb yeej hnub nim no lossis tam sim no li mas yom, peb yeej ntsib txoj kev uas los kua muag vim txoj kev ntseeg os, txoj kev txom nyem vim peb ntseeg Vajtswv lossis muaj leej twg tsis nkag siab to taub rau peb na es peb los kua muag na yom. Ces zoo li xwb Paulus tab tom los kua muag ntawd. Nyob rau hauv Tes Hauj Lwm tshooj 20 nqe 31, tiag tiag nws nyob rau ib ke qhov ntawm no yom, ces xwb Paulus hais li no rau lawv hais tias, nej yuav tsum ceev faj thiab nco ntsoov hais tias kuv twb niaj hnub niaj hmo qhia nej tau peb xyoos los lawm. Thaum kuv qhia nej ntawd muaj qee zaug los kuv kua muag kawg li na yom. Ces peb pom tau hais tias no yog ib txoj kev hlub Vajtswv ntawm ib tug xib hwb na lossis ib tug thawj coj ib tug ntseeg uas nws hlub Vajtswv tes hauj lwm na yom. Ces nws tsis yog hais tias txhua txhua tug es ua Vajtswv hauj lwm lossis ntseeg Vajtswv yuav luag na yom, yuav muaj kev xyiv fab txhua txhua sij hawm es tsis muaj kev tsis ntsib teeb meem na. Muaj ntau ntau zaug zoo zoo siab los los kua muag yom, tu tu siab los los kua muag, ua hauj lwm, ua Vajtswv hauj lwm es tib neeg tsis to taub los yus los kua muag muaj tag li os. Ces qhov no yog ib qhov uas xwb Paulus tab tom qhia rau lawv paub, tab sis txoj kev los kua muag ntawd tsis yog txoj kev uas hais tias nws tsis muaj zog es nws tsis ua na, nws tsis ua Vajtswv hauj lwm, tsis yog li ntawd. Tab sis txoj kev los kua muag ntawd yog txoj kev uas nws hlub Vajtswv tes hauj lwm na, es nws thiaj los kua muag no. Ces peb saib txuas ntxiv ib nqe ntawm no thiab. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 2 nqe 4 ntawm no sau hais tias, thaum kuv sau tsab ntawv ntawd tuaj rau nej, kuv nyuaj siab ntxhov siab thiab los kua muag kawg li. Tsis yog kuv txhob txwm ua kom nej nyuaj siab, tiam sis yog kuv xav kom nej paub hais tias kuv hlub nej heev no. Ces peb pom tau tias txoj kev los kua muag ntawd yog txoj kev hlub yog, txoj kev hlub uas hlub es tsis paub yuav ua cas li es kua muag thiaj li poob los no vim txoj kev hlub ntawd no na. Ces txoj kev hlub li no ces tus tib neeg twg yuav muaj tau yom? Yuav tsum los tus tib neeg uas nws hlub Vajtswv na, ces nws thiaj hlub tau lwm tus no. Ces xwb Pov Lauj tsov ntawv uas nws sau mus rau cov tib neeg ib qho rau ib qho ntawm no mas kuv nyob rau 2 Kauleethaus yog. Ces lub teb chaws Kauleethaus pas tab peb twb saib los na, ces kuj yog ib qhov chaw uas xwb Pov Lauj mus qhia lawm hab na. Ces cov tib neeg uas nyob rau ib qho rau ib qho uas yog cov ntseeg na, ces xwb Pov Lauj hlub lawv heev na, ces ua Vajtswv hauj lwm los kua muag sau ntawv rau lawv, txhawb lawv lub zog los ntawm lub siab uas kub lug uas hlub lawv heev na yom. Ces qhov no yog ib qho qhia rau peb paub yom. Yog li ntawd peb puas txeev los kua muag vim txoj kev ntseeg no yom? Nej puas txeev muaj tej yam los kua muag vim yus ntseeg Vajtswv na? Ces kuv ntseeg hais tias peb yeej muaj, yog tej thaum txoj kev peb los kua muag los ntawm teeb meem uas peb ntsib na, thiab txoj kev los kua muag ntawd los ntawm tej yam uas peb tsis paub Vajtswv na yom, ces muaj teeb meem no ntau yam, ces ua rau yus nyob deb Vajtswv ces los kua muag kuj muaj no. Tab sis txawm li cas los xav kom txhawb peb zog hais tias cov tib neeg thaum ub lawv yeej los kua muag vim txoj kev ntseeg ntau lawm no. Xwb Pov Lauj yog ib tug uas keej heev, yog ib tug khov kho ntawm txoj kev ntseeg, ib tug uas muaj suab muaj npe thiab txawj ntse heev na. Tab sis nws yeem los kua muag vim Vajtswv txoj kev zoo, nws yeem los kua muag vim hlub Vajtswv haiv neeg na. Ces hnub no kuv kuj xav kom tej yam li no nws nyob rau peb lub neej yom, hais tias lub ntiaj lub teb no mas nws txawv txav lawm, tab sis thov kom peb muaj lub siab zoo li Vajtswv na, es hlub Vajtswv haiv neeg na. Ces txawm hais tias yus yuav ntsib teeb meem no los yus lub siab yeej kub lug ntawm Vajtswv tes hauj lwm no. Yam thib ob yog peb yuav tsum yeem qhia yam zoo pab rau lwm tus no na, nyob rau nqe 20 no hais tias, thiab nej twb paub hais tias thaum kuv qhia nej hauv nej tej tsev thiab hauv tej tsev sab laj, kuv yeej qhia tej zaj uas yuav pab tau nej xwb, kuv tsis zais ib los li no. Xwb Pov Lauj qhia rau cov tib neeg, cov txwj laug Efexaus lub sij hawm ntawd, qhia rau peb hnub no hais tias nws lub neej thaum uas nws qhia Vajtswv txoj lus, lossis nws ua tus yam ntxwv ntawd na, rau sawv daws pom Vajtswv na, nws tsis txeev hais tej yam uas tsis yog kev cai na, nws hais yam uas zoo zoo es pab tau lwm tus xwb na. Ces qhov no yog ib qhov kev qhia rau peb sawv daws ib yam nkaus. Thiaj li nug peb tias kev uas peb yuav yeem qhia yam zoo uas pab tau lwm tus yog dab tsi no na. Peb puas txeev ntsib tej yam li no? Muaj tej tug tib neeg lawv ntshaw tej yam dab tsi peb qhia yam zoo rau lawv na, peb tsis dag lawv, peb tsis zais lawv na. Ces tej yam no ua rau peb pom tau tias txawm muaj teeb meem los tseem nrhiav yam zoo qhia rau sawv daws no. Xwb Pov Lauj lub neej zoo no, nws lub neej nws nyob rau hauv Efexus, nws ntsib teeb meem ntau ntau yam, muaj cov tib neeg nom tswv tsis tso cai rau nws na yom, ces lawv txwv txwv ntau ntau yam los lawv tsim txom nws, tab sis nws nrhiav tej yam zoo zoo qhia rau cov ntseeg na. Es yuav nrhiav dab tsi qhia rau kom lawv loj hlob ntawm Vajtswv no na. Tej kev qhia ntawd muaj ntau ntau yam puas yog? Yog txoj kev ncaj ncees, yog Vajtswv txoj lus tej no yom. Kev ncaj ncees uas yog Vajtswv muab rau peb no na, lossis tsis hais raws tib neeg lub siab nyiam es hais raws Vajtswv lub hom phiaj no. Muaj ntau ntau zaug peb nrog lwm tus tham ces peb yuav tsum hais raws lawv lub siab nyiam puas yog? Yog tias peb tseem yog cov thawj coj hab mas nyuaj nyuaj heev li os yom. Mas yog ib yam kev uas ua rau peb pom tau hais tias nws yog ib yam peb yuav tsum tau ceev faj na. Yog ua ib tug xib hwb es peb yuav tsum hais tej yam uas haum tib neeg siab na yom. Muaj ntau ntau leej, muaj ntau ntau leej, muaj qee leej, muaj qee leej mas yuav tsum hais kom haum cov ntseeg siab xwb lawv thiaj li nyiam mloog no puas yog? Vim hais tias yog yus mus hais tsis zoo rau lawv ces ib pliag lawv tsis tuaj tuam tsev lossis lawv tsis xav ua Vajtswv hauj lwm lawm na. Ces tej yam no tias yog peb ua raws tib neeg lub siab nyiam yom. Tab sis peb yuav tsum tau muab qhov tseeb hauv Vajtswv txoj lus los qhia rau lawv no yom, hais tias yam dab tsi yog yam zoo tsis zoo na. Ces tej thaum kuj tsis haum lawv lub siab tab sis yog Vajtswv txoj lus yog txoj kev ncaj ncees ces qhov no yog ib qho uas peb ua raws Vajtswv txoj cai los yom. Tab sis yog thaum twg es peb ntshai ib tsam lawv tsis nyiam peb ces peb sij mus hais tej yam zoo zoo xwb na es ua kom haum tib neeg siab xwb ces tej yam no kuj tej thaum yog kev uas peb ua tsis raws li Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv muab rau peb. Tab sis qhov no nws kuj tsis yog txhais hais tias peb yuav mus hais tsis zoo rau lwm tus txhua txhua sij hawm, tsis yog li ntawd. Tab sis kuv tab tom txhais tau hais tias thaum peb muaj cuab kav qhia Vajtswv txoj lus na ces peb yuav tsum qhia ncaj ncees no na, qhia ncaj ncees raws Vajtswv txoj lus, tsis txhob ua raws li peb lub siab nyiam no na. Ces tej thaum cov ntseeg muaj lub hom phiaj zoo uas yuav qhia rau lwm tus tab sis mus muab hais nkaus hais tias hnyav dhau rau lawv ev na yom, ces tiag tiag mas yeej yog hais tau qhov zoo ces lawv twb los ntseeg tab sis tej thaum muab hais ncaj ncaj es tsis saib hauv paus hauv ntsis na, ces ua rau cov tib neeg tsis paub Vajtswv ces haj yam tsis xav mloog cov ntseeg hais lus li os yom, vim hais tias yus mus thuam lawv xwb na. Yog li ntawd ces Vajtswv thiaj li qhia rau peb paub tias peb yuav tsum ntse li nab no, yog yuav tsum muaj txoj kev ntse es mus nrog lawv tham tau li cas tej yam uas kom lawv nkag siab to taub, thiab peb yuav tsum muaj lub neej uas peb yuav tsum txo hwj chim lossis ua tus tib neeg mos muag zoo li nquab no na yom. Ces tej yam no kuj yog ib yam kev qhia rau peb paub hais tias txoj kev uas peb yuav hais ncaj ncees raws Vajtswv txoj lus ces yeej zoo lawm yom. Tab sis tej thaum yuav tsum tau saib lub sij hawm thiab os, tsis yog tias lam tau lam hais na yom, kuv xav hais li cas ces kuv hais no na yom. Tej yam no ces kuj tsis yog ua rau Vajtswv tau ntsej muag, tej thaum ua rau lawv thuam cov ntseeg thuam Vajtswv los kuj muaj no. Tab sis yam uas xwb Pov Lauj qhia rau cov tib neeg Efexus ces xwb Pov Lauj tab tom txhawb lawv lub zog na, hais yam ncaj nyob rau Vajtswv txoj lus. Yog peb cov ntseeg mas peb hais tau ncaj ncaj puas yog? Vim hais tias sawv daws nkag siab to taub na, ces txhawb zog rau yuav tsum muaj lub tswv yim ntawm Vajtswv es hais lus mos muag rau lawv kom nkag siab to taub thiab yus tsis hais dag lawv na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws tias yam uas yuav pab uas yus hais rau ntawd tias yuav tsum tau yuav pab tau lwm tus tau na, tsis yog tias hais tag ua rau lawv poob siab es tag li ntawd lawm. Tab sis yus hais tag yus yuav tsum txhawb tau lawv lub zog tiag tiag thiab pab kom lawv paub hais tias lawv tseem muaj qhov chaw lawv dim tau no es muaj txoj kev vam khom yom. Ces Vajtswv txoj lus tias yog txoj lus tseeb uas yuav tsum tau hais tawm los no na. Ces kuv coj peb saib nyob rau hauv ntawm no, nyob rau hauv Tes Hauj lwm tshooj 20 nqe 32. Tes Hauj lwm tshooj 20 nqe 32 ntawm no, xwb Pov Lauj sau no hais tias, nim no kuv yuav ncaim nej mus, kuv thov Vajtswv tsom kwm nej. Nej yuav tsum khaws Vajtswv tej lus uas hais tias Vajtswv hlub nej rau hauv nej lub siab. Vajtswv txoj lus ntawd thiaj pab tau nej kom nej muaj siab rau ntseeg, thiab yuav pub tej koob hmoov uas Vajtswv twb npaj tseg rau cov uas ntseeg nws lawm rau nej no na. Ces nqe no xwb Pov Lauj thiaj li hais tias tam sim no nws yuav ncaim mus no yom, vim hais tias nws yeej paub tias yav tom ntej yog nws yuav ntsib dab tsi no, tab sis nws tsis paub tias nws lub neej yuav zoo li cas, tab sis muab tso rau Vajtswv, kev txom nyem tab tom nyob tos nws. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog dab tsi os? Nej yuav tsum khaws Vajtswv tej lus na. Ces yam uas xib hwb Pov Lauj muab rau cov tib ntseeg, cov tib neeg uas ntseeg nyob rau hauv Efexus ces yog Vajtswv txoj lus na, uas qhia rau lawv paub tias Vajtswv hlub lawv na. Ces txoj lus ntawd yog ib yam, yog txoj kev tseeb uas yuav pab rau kom lawv muaj lub siab ntseeg thiab yuav pub tau koob hmoov rau lawv no. Ces Vajtswv txoj lus yog lub qhov rooj qheb ib puas tsav yam na, yuav ua rau lawv muaj txoj kev ntseeg, yuav pub txoj koob hmoov los saum ntuj uas los ntawm Vajtswv rau lawv na, yuav npaj yam uas lawv tsis paub ntawd khaws cia rau lawv no. Ces yam no yog tej yam uas qhia tseeb tseeb rau cov ntseeg hais tias tsis dag no na, ces pab tau lawv lub neej. Nyob rau hauv 2 Timautes tshooj 3 nqe 16 ib yam nkaus tau sau hais tias, Vajtswv txoj lus txhua zaj puav leej yog Vajtswv tshoov neeg lub siab kom neeg sau. Vajtswv txoj lus yog txoj uas qhia qhov tseeb, qhuab ntuas tus uas ua txhaum, pab tau tus uas ua yuam kev, thiab qhia kom sawv daws paub ua lub neej ncaj ncees no. Ntawm no thiaj li hais tias dab tsi yuav pab tau tib neeg? Vajtswv txoj lus no xwb yom. Vim Vajtswv txoj lus no pab tau qhia qhov tseeb no na, thiab qhuab ntuas tus tib neeg ua txhaum no na. Ces Vajtswv txoj lus no yog leej twg khaws mus siv ntawm lawv lub neej tes lawv yuav hloov tau yom. Tab sis yog hais tias qhuab ntuas tag es lawv tsis kam khaws ces pab tsis tau lawv thiab os. Tsis tas li ntawd yog lawv yeem, yus peb yeem cia Vajtswv qhuab ntuas peb na, es Vajtswv txoj lus qhuab ntuas peb tej thaum peb mus mloog xib hwb, mus mloog cov thawj coj lawv qhia Vajtswv txoj lus na yom, ces muaj ntau ntau zaug ces peb kuj muab xav qe leej kuj xav tias seb muab yus cem no yom, cas cem yus mob ua luaj ntawd no na yom. Tiag tiag yog peb muab saib mus rau Vajtswv txoj lus tiag tiag ces peb tsis paub yom, txawm hais tias tus tib neeg nws muab Vajtswv txoj lus, lawv yuav xav li cas los nyob ntawm lawv, vim hais tias lawv yuav tsum tau lees tej yam uas lawv qhia ntawd ntawm Vajtswv os. Tias qhov ntawd yog qhov uas lawv nab thib thiab Vajtswv na, lawv yuav tsum tau lees paub txog yam lawv qhia rau ntawm Vajtswv na, rau lwm tus na. Ces qhov no ces peb tsis txhob xav hais tias yog lawv cem peb os. Vim hais tias yog tias thaum kawg es lawv cem peb los ntawm Vajtswv txoj lus ces lawv yuav tsum yog tus ev lub nra ntawd os. Tab sis yog Vajtswv txoj lus ntawd los txog peb lub neej lawm na, es peb yeej paub tias los ntawm Vajtswv txoj lus tiag tiag peb lub neej yeej ua raws li ntawd lawm es ua yuam kev lawm, ces kom peb paub es hloov lub siab los nrhiav Vajtswv yom. Es peb tsis txhob xav hais tias yog lawv txhob txwm cem peb lossis leej twg txhob txwm ua tsis zoo rau peb los ntawm Vajtswv txoj lus no na. Ces qhov no thiaj yog ib qho kev qhia rau peb tias yog thaum peb khaws Vajtswv txoj lus khaws cia peb lub neej lawm ces yuav ua rau peb lub neej hloov na yom, qhuab ntuas peb lub neej, pab tau tus uas yuam kev no, leej twg yuam kev lawm tus ntawd nws yuav tau hloov los, thiab qhia kom sawv daws paub ua lub neej ncaj ncees. Ces qhov no yog tej yam uas xib hwb Pov Lauj qhia rau cov tib neeg cov ntseeg. Hnub no peb sawv daws peb muaj Vajtswv txoj lus nyob peb lub neej os. Ces yam uas cov xib hwb lawv qhia lossis Vajtswv txoj lus uas peb tau nyeem na, ces xav kom peb paub hais tias qhov no yog ib lub pov hum thiab yog yam uas zoo tshaj plaws ntawm peb lub neej, es yuav pab tau peb lub neej na, thiab yuav kho tau peb lub neej na. Ces yog thaum peb paub li no ces peb yuav tsum tau siv Vajtswv txoj lus no ua kom tawm los peb lub neej los yom, es tej thaum peb yuav tau txhawb zog tau lwm tus kom lawv paub yam li peb paub no. Peb los saib ntxiv nyob rau hauv Tes Hauj Lwm tshooj 20 nqe 21 txog 23 os. Hais txog pas tab xib hwb Pov Lauj hais os, ntawm no hais tias, kuv pheej ntuas cov Yudais thiab lwm haiv neeg kom sawv daws nyias tso nyias tej kev txhaum tseg, tig rov los cuag Vajtswv thiab tsev neeg, thiab ntseeg peb tus Tswv Yexus. Nim no Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yuav kom kuv mus nram lub nroog Yeluxalees. Thaum kuv mus txog nrad, kuv yuav raug kev txom nyem li cas los kuv tsis paub. Kuv tsuas paub raws li Vaj Ntsujplig qhia rau kuv lawm xwb. Nws qhia kuv hais tias kuv yuav raug kaw hauv tsev loj cuj thiab yuav raug kev txom nyem hauv tej nroog uas kuv yuav mus ntawd no na. Ces peb thiaj pom tau tias xib hwb Pov Lauj thiaj li hais tias, xib hwb Pov Lauj thiaj li ntuas cov Yudais na, ntuas cov Yudais kom lawv paub hais tias yam uas lawv yuav tsum tau ua tias yog kev tso kev txhaum, kev uas tso lawv txoj kev txhaum tseg es txais yuav Tswv Yexus ua tus cawm seej no mas yog. Ces tej yam no yog yam uas xib hwb Pov Lauj muab rau lawv tau, tab sis txais tsis txais nyob ntawm lawv lawm yog hais tias lawv yuav txais tsis txais tau koob hmoov ntawm no los li cas kuj xij. Tab sis tej yam li no ua rau peb pom txog hais tias xib hwb Pov Lauj tsis zais na hais tias dab tsi yog yam uas coj lawv mus txog saum ntuj ceeb tsheej yog, dab tsi yog yam yuav pab tau lawv lub neej tias yog kev uas lees yuav Tswv Yexus no. Tsis tas li ntawd, txawm hais tias tam sim no nqe 22 mus peb pom tau hais tias xib hwb Pov Lauj hais tias Vaj Ntsuj Plig ua rau xib hwb Pov Lauj pom puas yog hais tias yuav coj mus rau nram Yeluxalees tias yuav raug kev txom nyem no. Tab sis tsis paub tias yuav zoo li cas na, tsis paub tias txoj kev txom nyem hov nws yuav txom nyem npaum li cas. tab sis yeej paub hais tias yuav ntsib kev txom nyem xwb no. Ces qhov tseem ceeb tom qab tias yog yuav tsum mus nyob rau lub tsev loj cuj thiab no yom. Ces peb paub tias tsev loj cuj ces yeej tsis yooj yim, tsis muaj leej twg xav mus nyob li os. Tus tib neeg mus nyob ces yog tus tib neeg raug txim yog. Ces yog koj tsis raug txim ces koj mus nyob ua dab tsi no mas yom? Tsis muaj leej twg xav mus nyob rau tsev loj cuj yom. Txawm raug txim los yus tsis xav mus nyob na, vim hais tias nws nyob, nws tsis muaj cuab kav ua dab tsi ne, ces yus raug tiv thaiv ntau ntau yam uas yus ua dab tsi tsis tau na, thiab raug kev txom nyem ntau ntau yam nyob rau hauv. Tab sis tej kev txom nyem ntawm no nws tsis yog kev ua rau xwb Pov Lauj ntshai na hais tias kuv txhawj txog kev txom nyem ces kuv tsis xav hais dab tsi ntau lawm na. Txoj kev txom nyem nws kuj yog ib feem uas nws yeej paub tias nws yuav ntsib, tab sis qhov tseem ceeb uas heev muaj txiaj ntsig qab hau kiag txoj kev uas txom nyem uas xwb Pov Lauj yuav mus ntsib ntawd ces yog txoj kev uas nws yuav qhia qhov tseeb lawm, hais tias qhov nws qhia ntawd es pab puas tau tib neeg no na yom. Qhov ntawd yog qhov uas nws txhawj kiag na. Yog nws txhawj rau qhov hais tias es kuv qhia lawv tag es kom pab tau lawv lub neej na. Ntau kiag qhov hais tias nws hais tias es kuv ntsib dab tsi no no yom. Ces kuv xav tias muaj ntau ntau zaug peb lub neej kuj peb txhawj qhov uas peb yuav ntsib kev txom nyem kiag qhov peb yuav qhia lwm tus yog. Peb txhawj qhov Vajtswv tsis, peb tsis tau yam ub yam no, peb txhawj peb lub cuab yim neej na. Ces qhov peb txhawj txhawj no ces ua rau peb tsis nco txog yam uas tseem ceeb tiam no na yom. Ces tej yam li no ces thiaj ua rau tib neeg ua kev txhaum no yom. Muaj ntau zaug ces yus txhawj yus lub cuab yim neej ces yus thiaj li mus dag lwm tus na, mus dag kom lawv ua ub ua no tej no na yom. Lossis yus ua rau kom lawv tsis txhob paub es yus thiaj paub es yus thiaj li muaj peev xwm dua lossis yus vam meej dua lawv, vim yus ntshai tsam yus lub neej mus tsis tau na yom, es yus ntshai ib tsam lwm tus lawv ho ua yus ntej no na yom, ces yus thiaj li dag lawv ua ntej no na yom. Tab sis xwb Pov Lauj Tswv no na, nws twb yeej paub nws lub neej txom nyem tab sis nws tsis dag cov tib neeg, cov ntseeg, nws muab Vajtswv txoj lus qhia rau lawv, thiab nws tseem qhia cov tib neeg Yudais, cov tib neeg uas thawj coj nyob rau hauv lub zej lub zog no yom, lossis cov uas tawm tsam na, kom cov tib neeg ntawd tso txoj kev txhaum tseg es los nrhiav Tswv Yexus no. Peb pom daim duab no yom, daim duab no yog ua rau peb pom tau hais tias yam uas xwb Pov Lauj yuav mus ntsib os, yog dab tsi? Yog kev uas nws yuav raug ntes na. Hauv Yeluxalees ces yog lub nroog uas cov tib neeg Yudais, cov tib neeg Yudais na yom, lossis tib neeg lawv hais tias Yixayees no mas yom, lossis Yudais tam sim no na, cov tib neeg Yius tom no na, lawv cov no lawv tseem niaj hnub pe hawm Vajtswv os. Lawv tseem vam khom tias lub tuam tsev yog lub tuam tsev uas Vajtswv npaj rau lawv na. Tab sis txawm lawv tsis muaj cuab kav dab tsi los lub Yeluxalees lub nroog hauv na nws tseem yog ib qhov chaw uas thaum muaj teeb meem dab tsi ces lawv yuav tsum tau los sib tham rau qhov ntawd na. Ces peb pom tau tias thaum xwb Pov Lauj mus txog rau nram Yeluxalees uas nws rov qab, nws nrog cov tib neeg uas cov ntseeg pem Efexus tham tag thov Vajtswv tag ces nws los na, ces nws ntsib cov tib neeg uas tub rog tiag tiag, cov tub rog los nws yeej caum xwb Pov Lauj thaum ntej los li os, yeej caum ntev los tab sis ua cas tsis tau na. Nws ntsis yog thooj li Tswv Yexus no mas, thaum Tswv Yexus ua Vajtswv txoj hauj lwm ces cov thawj coj lossis cov tib neeg uas lawv tsim txom lawv tsis pom zoo na, lawv yeej ntsia ntsoov Tswv Yexus na, ces lawv txhob txwm nrhiav tej yam uas tsis zoo los muab Tswv Yexus ntes kom tau es muab Tswv Yexus tua tej no na, tab sis lawv ua ntau ntau zaug lawm ua cas tsis tau vim hais tias tsis tau txog Vajtswv lub sij hawm yom, uas Tswv Yexus yuav raug ntes thiab raug ntsia saum ntoo khaub lig. Xwb Pov Lauj los ib yam nkaus, thaum nws npaj txhij ua Vajtswv hauj lwm es nws no ua thaum thawj thawj mas nws tsis yog tus Vajtswv li tub txib yom, vim hais tias nws yog cov tib neeg Falixais uas muaj suab npe heev na. Ces peb twb yeej paub txog nws lub neej os, hais tias nws yog ib tug Falixais uas keej tshaj plaws no mas, yog ib tug muaj suab muaj npe, cov tib neeg Falixais cov thawj coj tag nrho yeej paub nws na. Ces nws thiaj li muaj cuab kav mus thov ib daim ntawv ntawm no uas yawm vaj ntxwv hauv Loos na, mus thov daim ntawv kom lawv tso cai rau nws es nws thiaj mus ntes cov ntseeg pub tim lub nroog lawv hu tias Damascus no na yom, Damascus qhov no na. Ces nws muaj suab muaj npe txog qhov no na, ces lawv thiaj tso cai rau nws muaj daim ntawv ho mus ntes cov tib neeg tim Damascus na, nws Vajtswv mus ntsib nws ib tog kev na. Lub sij hawm nws tab tom taug kev mus rau tim Damascus, ces nws ntsib Tswv Yexus ces nws thiaj li poob nees ces nws thiaj li qhov muag dig tau peb hnub na, peb hnub plaub hnub ntawd yom. Ces thaum kawg ces nws thiaj ntsib Tswv Yexus thaum ntawd na, ces nws thiaj li paub tias Tswv Yexus, tus Tswv Yexus no yog Vajtswv tiag tiag no, tus uas nws ib sim neej tsim txom los na. Ces txij thaum ntawd los txog, txij thaum uas nws hloov ua Tswv Yexus li thwj tim es los ntseeg Tswv Yexus es mob siab Vajtswv los na, ces nws yeej raug cov nom tswv caum li os. Vim hais tias thaum thawj ces nws yog cov nom tswv li haiv neeg, tab sis ua mus ua los ces thaum kawg ces cov nom tswv muab nws caum. Ces lawv caum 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 ces lawv caum tsis tau nws na, ua dab tsi tsis tau rau nws vim tias tsis tau txog sij hawm. Tab sis lub sij hawm uas kuv qhia peb kawm no na yog nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 20 no na, yog lub sij hawm uas ze ze uas xwb Pov Lauj yuav raug ntes lawm no yog. Ces thaum nws raug mus rau, nws thiaj li mus rau nram Yeluxalees ces cov tib neeg no thiaj li nyob tos ntes nws xwb os. Ces lawv ua cas rau nws thiab? Lawv ntes nws cuag nkaus ib tug tib neeg uas raug txim na. Lawv txeev muab pob zeb txawb rau nws tab sis nws tsis tuag li os, nws tsaug ntau ntau yam li. Tsis tas li ntawd nws li cas thiab? Qhov no yog yav tom ntej os, tab sis thaum Vajtswv txoj lus nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 20 pas tab mas xwb Pov Lauj tsis paub tias nws yuav ntsib no, nws tsuas paub hais tias kuv yuav ntsib kev txom nyem no xwb os. Tab sis txog thaum kawg nws ntsib no nws mus ntsib vaj ntxwv, yawm vaj ntxwv, cov vaj ntxwv uas nyob rau tiam ntawd na. Lawv xav pom heev lawm, lawv tias, Eb, niag xwb Pov Lauj hov yog leej twg cas peb xav pom heev no yom. Puas thooj Tswv Yexus thiab? Thooj thiab yom. Thaum Tswv Yexus raug ntes mus nrog cov nom tswv lossis cov yawm vaj ntxwv tham na, ces xwb Pov Lauj ib yam nkaus os. Ces thaum kawg ces xwb Pov Lauj lub neej ua li cas? Nws raug kaw nyob rau puag tim Loos os. Mus nyob rau puag tim Loos, tab sis kuv tsis hais no hais tias yuav ntsib dab tsi yog nej mus nyeem nyob rau hauv tes hauj lwm no yom, tshooj 20, txuas ntxiv ho mus tom qab txog ntua tom qab kawg nkaus ces peb yuav pom hais tias xwb Pov Lauj lub neej ntsib dab tsi dab tsi no na. Nws mus caij nkoj es lub nkoj nchuav es tib neeg yuav tuag thiab no na, tab sis Vajtswv pub rau kom lawv muaj txoj sia nyob no. Xwb Pov Lauj raug ib tug nab tom xes tes, tab sis thaum kawg tus nab ho ua cas tsis tau xwb Pov Lauj thiab no na. Ces peb pom ntau ntau yam no tias tab sis txog thaum kawg tias xwb Pov Lauj raug ntes rau tim lub nroog Loos. Ces thaum nws raug ntes raug kaw rau tid lawm ces nws tseem sau ntawv na, nws sau ntawv sau Vajtswv txoj lus txhawb zog los mus rau cov ntseeg ib qho rau ib qho na. Ces cov ntawv uas peb nyeem nyeem nyob rau hauv, mus sau saib mus nyob rau hauv Efexaus yom, lossis mus nyob rau hauv Khaulees lossis tej no na, ces feem coob feem ntau ces yog xib hwb Pov Lauj tsab ntawv uas nws sau hauv lub loj cuj na, nws raug kaw hauv lub loj cuj es sau ntawv mus rau cov ntseeg na. Ces tiam tam sim ntawd ces xib hwb Pov Lauj raug kaw tab sis nws tseem muaj cuab kav sau ntawv tau. Ces nws siv dab tsi, nws mus qhia tsis tau tab sis nws lub siab mob lug uas qhia Vajtswv txoj lus na. Yog los mus rau tiam tam sim no es xib hwb Pov Lauj, yog rau tiam tam sim ntawd ces lawv sau ntawv yom, tab sis yog txog rau tiam tam sim no peb nyob ntshe yog peb siv li no mas yom, siv xov tooj no yom, es txhawb zog cov ntseeg. Tsis paub yog xib hwb Pov Lauj nyob rau tiam tam sim no nws puas yuav siv tau xov tooj os, tsis paub tab sis tiam tam sim ntawd ces lawv tseem yeem cia nws sau ntawv na es txhawb zog thiab muaj cov ntseeg mob mob siab Vajtswv qe leej mus nrog xib hwb Pov Lauj nyob na yom, es mus saib xib hwb Pov Lauj. Nws raug kaw, nws raug kaw ces zoo ib yam li kuv tsis paub tias nej puas paub ib tug hu nyob rau tim Phab Mab na, ib tug hu ua Aung San Suu Kyi no na, nej puas txee hnov nws lub npe? Nws yog ib tug nom loj nyob rau tid yom, ua tib neeg uas cov tib neeg Phab Mab no yom, cov tib neeg Maj na, lawv yeej paub nws zoo os yom. Nws yog ib tug tib neeg uas nws yeej raug txwv ntau ntau yam na yom. Ces yog hais neeg lawv yeej tsis pom zoo rau nws ntau ntau yam tab sis txog thaum kawg tias nws kuj raug ntes thiab na, tab sis nws raug ntes zoo ib yam xib hwb Pov Lauj tias xib hwb Pov Lauj raug ntes li ntawd na. Ib yam li hais tias nyob rau hauv lub tsev tau tab sis mus twg tsis tau ntau na, nws tsuas yog nyob rau ib thaj tsam ntawd xwb na. Ces zoo li raug kaw tsis muaj ix xas lam, tsis muaj cuab kav ua dab tsi ntau tab sis koj sau ntawv tau tej no na. Ces tej yam li no kuj yog tej yam uas nws kuj tsis yog yooj yim ntawm kev ua Vajtswv hauj lwm thiab yom. Ces txog thaum kawg tas li paub mas xib hwb Pov Lauj kuj raug tua thiab os, tas li paub os. Ces qhov no ne peb tsis paub tias yuav tsum, yog nej leej twg xav paub tias nej mus soj ntsuam lossis mus saib lub keeb kwm tom ntej los tau, tab sis tas li cov tib neeg uas lawv tshawb tshawb los saib ces xib hwb Pov Lauj kuj raug tua ib yam nkaus hab no txog thaum kawg. Tab sis Vajtswv txoj lus ntawm no ua rau peb pom tau tias xib hwb Pov Lauj yeej paub txoj kev txom nyem uas nws yuav ntsib yog txoj kev txom nyem uas hnyav heev yom, tab sis nws yeem ua yam zoo rau cov tib neeg uas nws qhia lawv na, nws hlub lawv. Qhov no kuv thiaj li nug peb tias dab tsi yog yam zoo uas peb yuav tsum qhia rau lwm tus no yom. Hnub no yam uas peb yuav qhia rau lwm tus yog dab tsi no na? Yog peb saib rau xib hwb Pov Lauj lub neej mas nws twb tsis yog hais tias nws ntsib txoj kev zoo siab es nws thiaj qhia yam zoo rau lwm tus no puas yog? Tab sis nws tab tom ntsib teeb meem, nws nyob rau txoj kev tsaus ntuj, nws nyob rau txoj kev txhawj ntshai ib puas tsav yam, tab sis nws yeem qhia yam zoo rau lwm tus. Hnub no peb muaj yam zoo os, peb txhua tus yeej muaj yam zoo os, peb tsis txhob xav hais tias kuv tsis muaj yam zoo. Peb muab saib zoo zoo rau peb lub neej lawm, peb yeej muaj tej yam uas Vajtswv muab rau peb os, es peb puas yeem qhia rau lwm tus es pab lwm tus na? Yam zoo ntawd yuav tsum yog yam uas pab txhawb tau lwm tus yom. Es yog peb tseem muaj Vajtswv txoj lus nyob rau peb lub neej ces haj yam yog yam uas tseem ceeb heev na yom, vim tias Vajtswv txoj lus thiaj yog yam muaj txoj sia es pab tau lwm tus no. Ces yam uas peb paub Vajtswv hnub no, ces kuv ntseeg tias peb sawv daws, peb yeej paub Tswv Yexus yom, es peb yuav txhawb lwm tus lub zog tau li cas na. Ces yam zoo ntawm peb ces tsis tas tias peb yuav tsum ua xib hwb es peb thiaj qhia tau lawv, tsis yog li ntawd yom. Ua xib hwb lawm ces kuj yog ib yam uas yuav tsum tau qhia kom yog yog lawm hab yom, tab sis yog peb tsis yog los paub Vajtswv, qhov no ces peb twb tau yam zoo na, yog peb tau Tswv Yexus na, es peb yuav ua li cas no mas yom? Peb yuav tsum tau ua lub neej zoo rau lwm tus pom es lawv loj hlob ntawm Vajtswv no na. Es yog tias peb ntseeg Vajtswv tab sis peb tsis ua lub neej zoo rau lwm tus ces peb tsis qhia yam zoo rau lawv, peb tseem ua rau lawv qhov muag dig thiab. Vim li cas? Vim lawv twb pom Tswv Yexus no los peb tseem ua, peb nkaus yus tseem tshum lawv lub qhov muag kom tsis pom Tswv Yexus na. Lawv twb paub hais tias muaj Tswv Yexus, Tswv Yexus hlub tib neeg ntiaj teb tab sis saib yam ntxwv ntawm cov ntseeg tsis muaj yam zoo rau lawv pom, ces thaum kawg ces lawv tsis xav los ntseeg na. Ces zoo li yus tsis pab tau lawv yom. Tab sis yog tias peb lub neej es yeem ua raws Vajtswv, es peb mloog Vajtswv lus na yom, ces Vajtswv txoj lus yeej yog txoj lus tseeb lawm, tab sis peb lub neej tseem ua rau lawv pom tseeb tuaj hab ces haj yam yog yam pab tau lawv lub neej no. Ces kuv xav kom peb soj ntsuam peb tus kheej tias yam zoo ntawm peb lub neej yog dab tsi hnub no na yom. Muaj ntau leej nej paub ntau ntau yam na yom, tej tug paub hu nkauj no yog yam zoo ntawm qee leej na, paub hu nkauj es qhia lwm tus kev hu nkauj. Leej twg yuav nug dab tsi txog kev hu nkauj es yus paub na ces yus qhia rau lawv na yom. Kuv ua Vajtswv tsaug, kuv yog ib tug uas tsis yog hu nkauj tau zoo zoo heev tab sis kuv nyiam nyiam hu nkauj. Tab sis yam kuv pom na yom, ces muaj cov phooj ywg qee leej na, ces lawv xav tias kuv txawj txawj hu nkauj no na yom, tiag tiag ces kuv tsis yog hu hu li kuv hu tau no xwb na yom. Ces kuv tsis tau mus kawm qhov twg tab sis kuv nyiam nyiam hu nkauj xwb. Ces muaj qee leej lawv nug kuv hais tias es yuav hu nkauj tau li cas, yuav ua kawm li cas no na. Ces kuv tsis paub tias tej thaum lawv yeej paub ntau kev kuv tab sis lawv txo hwj chim los nug kuv na. Ces kuv qhia rau lawv tag nrho hais tias kuv paub li cas ces kuv qhia li ntawd na. Ces kuv tsis xav zais ib yam dab tsi uas kuv paub os. Txawm yam kuv paub ntawd lawv twb paub lawm los kuv yeej xav qhia yog tias thaum kawg lawv txo hwj chim los mloog yus na yom. Ces kuv xav tias yam no ces yog tej yam zoo uas Vajtswv muab rau peb na, es peb txhawb tau lwm tus na yom. Hnub no peb cov nyob ntawm no peb muaj yam zoo ntau ntau yam, muaj qee leej mas txawj ua dab tsi no, txawj ua lag ua luam puas yog, los yus qhia lwm tus tau yom. Muaj qee leej txawj ua zaub ua mov qab qab los yus qhia lwm tus tau, muaj tej tus tib neeg los nug tau tej no na yom, ces yus qhia lawv paub, es pab tau txhawb tau lawv na. Ces yam uas peb qhia ntawd tseem yog Vajtswv, es peb muaj Vajtswv nyob rau peb lub neej es peb qhia los ntawm kev uas peb muaj Vajtswv ces haj yam yuav zoo heev kiag yam uas peb xav tias yog peb li lawm thiab yom, vim Vajtswv yog tus pab rau peb kom qhia rau lawv tau zoo no. Ces thov Vajtswv txhawb peb lub zog. Tsis tas li ntawd peb saib los rau yam peb, yam peb uas xwb Pov Lauj txhawb zog rau cov tib neeg Efexus ntawd kom peb ua raws Vajtswv lub hom phiaj nyob rau tes hauj lwm tshooj 20 nqe 24 os. Ntawm no sau hais tias, tiam sis kuv yeej tsis suav hais tias kuv lub neej tseem ceeb dab tsi, rau qhov kuv xav ua tes hauj lwm uas tus Tswv Yexus muab rau kuv ua kom tiav. Tes hauj lwm ntawd yog mus qhia txoj moo zoo rau sawv daws kom lawv paub hais tias Vajtswv hlub lawv no. Tes qhov no tes tab tom hais tias Tswv Yexus tes hauj lwm tseem ceeb kiam peb lub neej no. Xwb Pov Lauj tab tom qhia rau cov tib neeg Efexus yog cov txwj laug cov thawj coj hauv pawg ntseeg hais tias, nej puas paub tias Tswv Yexus tes hauj lwm tseem ceeb kiam kuv lub neej no? Vim li cas xwb Pov Lauj thiaj li tias, txawm li cas los nws tsis suav hais tias nws lub neej tseem ceeb dab tsi no. Txawm nws paub hais tias nws mus rau nram Yeluxalees nws yuav raug lawv muab ntes yom, tsis ntev nws yuav lub neej tsis paub tias yuav ciaj yuav tuag li cas vim tias nom loj ne yawm vaj ntxwv xav ntsib nws ne, ces lawv yeej kawg muab nws rau txim tej yam hnyav hnyav xwb, tab sis xwb Pov Lauj hais cas nws tsis suav hais tias nws lub neej ntawd yog yam tseem ceeb no, tab sis nws tsuas paub hais cas, rau qhov kuv xav ua tes hauj lwm uas tus Tswv Yexus muab rau kuv ua kom tiav na. Tes hauj lwm ntawd yog dab tsi os? Yog qhov kev uas nws mus qhia txoj moo zoo rau sawv daws kom lawv paub hais tias Vajtswv hlub lawv no. Ua cas qhov no yog ib qhov tes hauj lwm loj heev yom. Tes hauj lwm uas loj kiam txoj sia tias yog kev mus qhia txoj moo zoo no. Tej thaum tes hauj lwm kev qhia txoj moo zoo ntawm no peb muab xav xav mus yom, ntawm peb lub neej kev ntseeg tiag tiag na, muaj ntau ntau zaug peb muab ua yam tom qab kawg nkaus li os. Vim li cas? Vim hais tias peb xav tias nws yog yam tsis tshua tseem ceeb no na. Tab sis hnub no xwb Pov Lauj qhia rau peb tias qhov no yog qhov tseem ceeb kiam txoj sia na, yog kev uas yus ua Vajtswv txoj hauj lwm kom tiav na. Ces txoj hauj lwm no nws tsis yog txhais hais tias koj yuav tsum tau mus tom ub tom no zoo li xwb pov lauj, tsis yog li no. Tsis yog hais tias o, yog li hos tias peb tsis txhob ua liaj ua teb lauj, tso liaj tso teb, peb caij nkoj, caij yaj haus, mus rau lwm teb chaws mus qhia, tsis yog li ntawd. Tab sis tab tom qhia rau peb paub hais tias tes hauj lwm uas xa txoj moo zoo ces yog tes hauj lwm uas muab Vajtswv txoj lus ua kom thuav qhia rau lwm tus pom na. Ces lwm tus ntawm no tias tsis yog hais tias koj yuav tsum mus lwm teb chaws lossis koj yuav tsum mus lwm lub zos no na, tsis yog li ntawd os. Tsis yog li ntawd xwb tias, tiam sis yog tias koj mus tau li ntawd ces haj yam zoo. Tab sis tes hauj lwm no ces nws npaj txhij ntawm yus lub neej, npaj txhij ntawm yus lub neej rau tus tib neeg uas tsis paub Vajtswv na. Ces tus tib neeg tsis paub Vajtswv ntawd yog leej twg? Tsis txhob mus nrhiav lwm teb chaws yom, yus cov kwv cov tij yog ze ze yus li os. Tej thaum yog yus tus txij nkawm, tej thaum yog yus cov phooj ywg, yus lub zej lub zos na. Ces tes hauj lwm no yog tes hauj lwm uas tseem ceeb kiag yus txoj sia na. Ces tab tom txhais tau hais tias peb yuav tsum ua lub neej, ua lub neej ib yam li hais tias qhia Vajtswv txoj moo zoo txhua txhua sij hawm na. Ces yus yuav nyob hauv yus lub tsev los yus yuav tsum ua lub neej zoo li qhia Vajtswv txoj moo zoo rau yus tus txij nkawm li os. Peb cov nyob ntawm no mas feem coob peb qe leej na yom, peb tus txij nkawm tsis tau paub Vajtswv na. Ces ib yam no yog ib yam tseem ceeb os. Yog hais tias peb pom Vajtswv tes hauj lwm tseem ceeb ces peb yuav pom peb lub neej tseem ceeb os. Nej puas ntseeg li ntawd? Yog peb pom Vajtswv tes hauj lwm tseem ceeb ces peb yeej yuav pom peb lub neej tseem ceeb. Tab sis yog thaum kawg peb pom peb lub neej tseem ceeb ces peb yuav tsis pom Vajtswv tes hauj lwm tseem ceeb os. Vim li cas? Vim tias thaum peb pom peb lub neej tseem ceeb ces peb ib puas tsav yam yog yus li xwb na. Yam tod yus yuav tsum tau, yam pem yus yuav tsum tau, tej yam yuav tsum haum yus siab tib yam xwb thiaj li yog no na. Tab sis thaum twg es peb tias Vajtswv, kuv lub neej nyob vim kuv yuav nyob es qhia koj txoj moo zoo no na, ces thaum ntawd ces yus yuav yeem, yus yuav yeem uas hlub lwm tus no mas yom. Thaum yus hlub lwm tus ces yus cia hlub yus tus kheej hab na. Vim li cas? Vim hais tias yus hlub lawv ces yus ua zoo rau lawv ces thaum kawg ces lawv kuj ua zoo rau yus na. Puas yog? Tab sis yog tias yus ua zoo rau yus tus kheej, yus xav kom lwm tus ua zoo rau yus xwb tab sis yus ua phem rau lawv ces thaum kawg tias yus tsis tau txais yam lawv, yus tsis tau txais txoj kev zoo ntawm lawv os. Vim li cas? Vim tias ntau ntau zaug na yom, vim peb sij pom li no hais tias yus xav kom yus tau, ces yus ua tej yam tsis tshua ncaj rau yus tej phooj ywg na. Ces thaum phooj ywg paub hais tias tus no ua tsis ncaj rau lawv nws no na yom, ces nws cia li tsis xav ua cog phooj ywg los, tsis xav nrog ua ke, tsis xav tso siab, tsis xav muaj dab tsi zoo zoo ces tsis xav qhia rau yus na. Ces tej yam li no ces nws yog ib yam li hais tias yus twb saib zoo li hais tias yus twb ua yam zoo ntawm yus tus kheej na yom, es yus hlub yus tus kheej ua ntej na na. Tab sis thaum kawg ces vim yus tsis hlub lwm tus na, ces lawv pom txog tej yam no ces yus tsis tau txais yam zoo zoo na yom. Tab sis muaj tau ntau leej ntau ntau yam peb ua li no yom, peb hlub lwm tus ces peb muab yam zoo rau lawv, ces thaum kawg ces lawv pom tau tias o, nws muab yam zoo rau kuv, kuv yuav muab yam zoo rau nws thiab no na. Ces tsis yog qhia rau peb paub hais tias kom peb ua zoo rau lawv, lawv thiaj ua zoo rau peb, tsis yog li ntawd. Tab sis tab tom qhia rau peb paub tias yog thaum peb muaj Vajtswv txoj moo zoo nyob rau peb lub neej na, ces peb yuav ua zoo rau lwm tus na, ces lwm tus lawv yuav pom Vajtswv na. Ces thaum lawv pom Vajtswv ces lawv yuav paub Vajtswv los ntawm peb lub neej na yom. Ces txog thaum kawg ces yam zoo nws yuav los rau peb lub neej no xwb os. Ces peb pom tau tias xwb Pov Lauj nws yeej paub hais tias nws lub neej yuav ntsib kev txom nyem, tab sis nws paub hais tias ib puas tsav yam uas txoj kev txom nyem los kuj tsis tseem ceeb dab tsi os. Tab sis qhov tseem ceeb tiam ntawd tias yog nws txoj kev uas nws ua Vajtswv txoj hauj lwm. Tiag tiag los ntawm no pas tab kuv twb hais me ntsis lawm hais tias xwb Pov Lauj nws tsis yog ntsib teeb meem xwb yom. Tej yam kev zoo siab ib puas tsav yam uas nws muaj nyob rau ntiaj teb no nws yeej muaj txhij muaj txhua li os. Nws yog ib tug paub tab tshaj plaws, nws yog ib tug tib neeg uas tib neeg hwm tshaj plaws. Tab sis xwb Pov Lauj hais tias tej yam ntawd tsis muaj nqis rau xwb Pov Lauj na. Lub suab lub npe uas nws tseem muaj es tib neeg hwm nws ntawd yom, lossis txoj kev txawj ntse, nws yog ib tug Falixais uas txawj ntse tshaj plaws li os. Vim li cas? Vim rau Vajtswv txoj lus twb yeej hais lawm yom, nws yeej hais nyob rau Vajtswv txoj lus thiab hais tias nws yeej paub Vajtswv zoo tshaj lawm, paub kev cai ntau tshaj plaws thiab ua raws li ntawd na, ua raws li Vajtswv txoj lus ib puas tsav yam Vajtswv hais txoj lus sau li cas los nws ua raws li ntawd na. Ces kuv ntseeg tau hais tias peb cov tib neeg uas peb ntseeg Vajtswv na, puas muaj leej twg yeem hais tau hais tias kuv ua tau txhua los no yom? Peb yeej hais tsis tau os. Tus tib neeg uas nws yeem hais tau hais tias kuv yeej ua raws Vajtswv txoj lus txhua los uas nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv no na, ces tus thib ib ces yog tus ntawd yog tus tsis meej pem, tsis meej pem nws thiaj li hais li ntawd tau yog. Qhov tus thib ob ces yog nws yeej ua tau li ntawd tiag tiag na, es nws thiaj hais tau no. Ces peb pom tau tias xwb Pov Lauj nws tsis yog tib neeg tsis meej pem yog, nws yeej paub nws txoj ntse tiag tiag. Nws yeej ua tau li ntawd tab sis nws tsuas yog ua raws txoj kev cai Mauxes txoj kev cai xwb, nws tsis tau ua raws li Tswv Yexus vim nws tsis paub Tswv Yexus thaum thawj thawj na. Ces nws tsuas yog ua raws Mauxes txoj kev cai, cov xib hwb loj qhia li cas ces nws ua raws li ntawd na. Ces nws thiaj yog ib tug tib neeg ncaj ncees heev rau lub tiam thaum uas nws tsis tau paub Tswv Yexus. Tab sis txog thaum nws paub Tswv Yexus ces nws hais tias tej yam kev txawj ntse ntawd ces nws tias tsis tseem ceeb lawm. Ces hnub no nws tab tom ntsib teeb meem es lawv yuav muab nws raug ntes, nws tsis paub, lawv yuav muab nws ntes na yom, thiab nws tsis paub tias lub neej tom ntej yuav ciaj yuav tuag, tab sis nws hais tias tej yam ntawd tsis tseem ceeb no yom. Tab sis qhov tseem ceeb kiam qhov ntawd yog kev uas nws ua Vajtswv tes hauj lwm kom tiav, yog txoj kev xa moo zoo no na. Ces hnub no kuj yog ib qho kev qhia rau peb ob phab li os, hais tias ib, txawm peb yuav keej npaum li cas los tej yam ho tsis muaj nqis, yog es Vajtswv txoj moo zoo nyob uas peb qhia thiaj yog yam muaj nqis na. Yog peb yuav muaj lub tswv yim loj npaum li cas tab sis peb tsis qhia Vajtswv txoj moo zoo rau lwm tus, ces tej yam ho tsis muaj nqis rau peb lub neej os. Thiab txawm hnub no peb yuav ntsib teeb meem loj npaum li cas los tsis tseem ceeb cuag peb lub neej muaj Vajtswv txoj moo zoo nyob rau hauv es peb qhia Vajtswv txoj moo zoo, ua lub neej tawm los li Vajtswv pom zoo ntawd yom. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb kiam. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 20 nqe 22, me ntsis tom ntej hais tias, nim no Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yuav kom kuv mus nram lub nroog Yeluxalees. Thaum kuv mus txog nrad kuv yuav raug kev txom nyem li cas kuv tsis paub. Nqe 23 tias kuv tsuas paub raws li Vaj Ntsujplig qhia rau kuv lawm xwb. Nws qhia kuv hais tias kuv yuav raug kaw hauv tsev loj cuj thiab yuav raug kev txom nyem hauv tej nroog uas kuv yuav mus ntawd no yom. Ces kuv tias qhov ntawd yog ib qho uas kev uas ua rau peb pom tau hais tias txoj kev txom nyem loj npaum li cas los yeej tsis npaum li lub neej uas qhia Vajtswv txoj moo zoo no. Es kuv coj peb los saib tus txuas ntxiv uas ua tus yam ntxwv rau peb sawv daws pom hmo no yom. Puas muaj leej twg paub txog tus no? Ib tug poj niam laus laus lawm, nws nyob rau, nws mus ua Vajtswv hauj lwm rau tog India na. Nws lub npe hu tias Thelesa no yom, lossis lus Thaib peb hu tias Mej Chi Thelesa no na. Xyov lus Hmoob sawv los hu cas lauj. Nws yog ib tug poj niam nyob rau cov, lawv hais cov no phab uas txiv plig na yom, es yog cov poj niam uas lawv kawm, lawv ua Vajtswv hauj lwm na. Cov poj niam uas lawv muab lawv lub neej fij rau Vajtswv es lawv yeej hais tias tsis yuav txiv na ib sim neej na. Ces nws nyob rau qhov ntawd, nyob rau hauv phab cov Catholic na. Ces no uas nws lub neej ces thaum thawj thawj los ces nws tsis tau ua Mej Chi li no, nws tsis tau muab nws lub neej fij rau Vajtswv no, tab sis nws tsuas yog loj hlob los ib tug ntxhais uas tham ma dav xwb yom. Tab sis muaj ib hnub nyob nyob mus ces nws thiaj li los, nws pom ntau ntau yam na, ces thaum kawg ces nws thiaj li lees muab nws lub neej fij rau Vajtswv, ces nws thiaj li tias nws yuav muab nws tus kheej fij rau Vajtswv ua Vajtswv li hauj lwm na. Ces nyob nyob mus ces nws thiaj mus pom ntsib tib neeg txom nyem, ces nws thiaj li muaj lub siab hlub tib neeg txom nyem, ces nws tso vaj tso tsev ib puas tsav yam li os. Ces nws mus nyob rau tim lub teb chaws India na. Ces lub teb chaws India ces yog ib lub teb chaws uas peb yeej pom pom nyob rau hauv tej xov xwm mas yom, yeej txom txom nyem na. Yeej txom txom nyem thiab yog ib haiv neeg uas coob heev lawm. Ces nkaus kuv twb txeev tham qhia rau peb, kuv txeev mus ib zaug puag rau tim India ib zaug puag thaum tau li ntshe li 6 xyoo tag los na. Es mus ntsib, yus saib saib hauv nam mas yus pom cov nam India na yom, es cov no uas nas ej thiab cov pheb ej zoo nkauj zoo nraug na, nej pom pom yom. Thiab thaum mas yus xav tias muaj zoo nkauj zoo nraug li ntawd, lawv lub teb chaws muaj cov zoo nkauj zoo nraug, tab sis thaum yus mus ntsib lawm mas yus pom hais tias yus nyob rau yus teb chaws mas zoo tshaj plaws los. Tiag tiag lawv lub teb chaws yeej zoo rau lawv mas, tab sis ib yam li hais yus, peb sawv daws nyias nyob yus nyob yus teb chaws ces yus mus nyob rau tej lub teb chaws uas tej qhov chaw uas lawv muaj kev txom nyem ntau ntau ces yus nco txog yus teb chaws hais tias, ab, yus teb chaws yeej muaj cuab kav ua, yeej zoo lawm no yom, Vajtswv yeej muab rau yus nyob rau tej qhov chaw uas haum haum yus na. Ces lub teb chaws tim India ntawd yog lub teb chaws uas txom nyem heev na yom, thiab kub kub heev ces muaj tib neeg coob heev na, ces tej me tub me nyuam los coob tshaj plaws na, tuag tshaib coob tshaj ces tus Mej Chi Thelesa no nws thiaj yeem muab nws lub neej na yom, mus nrog cov tib neeg no na, nrog cov tib neeg txom nyem thiab mus saib cov neeg me nyuam ntsuag na, ua tsev rau cov me nyuam ntsuag coob coob li os. Ces nws ua ntau ntau yam lauj. Ces tib neeg hauv ntiaj teb no thaum lawv muab, lawv hais cas muab ras vas lossis muab muab lub tais kub rau cov tib neeg ua hauj lwm zoo hauv ntiaj teb no na, hauv lub ntiaj teb tag nrho txhua txhua haiv neeg os. Ces tus mej tshis Thelexaj ntawm no nws yog ib tug uas tau txais na, vim hais tias nws yog ib tug tau txais lub mom kub no na, vim hais tias nws txoj hauj lwm yog kev ua num rau cov tib neeg txom nyem tiag tiag no na. Ces peb pom tau li no hais tias tiam tam sim no na yom, peb lub neej tam sim no mas tus mej tshis ntawm no nws twb tag sim neej los, twb tag sim neej tau ntev los lawm ib ntus lawm. Ces peb pom tau tias tsis yog cov tib neeg nyob thaum Vaj Lug Kub xwb yom uas lawv yeem qhia txoj moo zoo rau lwm tus, thiab lawv yeem muab lawv lub neej mus pauj na yom, muab ntsib kev txom nyem xwb tej no na. Tab sis tiam tam sim no los yeej muaj na yom. Ces muab saib no mus rau peb cov nyob rau pem tej zos Hmoob na, kuv ntseeg tias peb muaj cov xib hwb yom, lossis cov ua Vajtswv hauj lwm na, ces lawv kuj yeem, yog muaj ntau ntau leej lawv kuj yeem nyob nrog txoj kev txom nyem thiab qhia Vajtswv txoj lus na yom. Ces peb ntau ntau lub tuam tsev los peb tsis muaj nyiaj hli rau xib hwb li no yom, ces xib hwb yuav tsum tau nrhiav noj ib leeg thiab yuav tsum ua Vajtswv hauj lwm thiab na yom. Ces saib ob peb yam ib ke li os, ces tej yam no ces kuj yog tej kev uas txom txom nyem nyob rau hauv lub neej. Tab sis txawm li cas los Vajtswv yeej yuav txhawb lawv lub zog yom, Vajtswv yuav pub ib yam uas kom tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv tus tib neeg uas nws muab lub neej rau Vajtswv na, zoo li tus mej tshis Thelexaj ntawm no thiab zoo li xib hwb Pov Lauj na yom, hais tias yeem tiv kev txom nyem thiab yeem muab lub neej fij rau Vajtswv tag nrho, txawm hais tias yuav ntsib tej yam dab tsi los thov kom tau ua txoj hauj lwm kom tiav na na. Ces txoj hauj lwm li no ces peb yeej pom tseeb tseeb puag thaum ub los ntawm Tswv Yexus ua ntej, yog Tswv Yexus mas yog daim duab uas tseeb tshaj plaws yom. Peb yog noob neej ntiaj teb es peb yeem tiv kev txom nyem, qhia Vajtswv txoj lus xwb ces peb zoo li twb yeej txom nyem kawg lawm yom. Tab sis Tswv Yexus mas tseem yeem heev rau peb na, vim tias Tswv Yexus yog Vajtswv, Tswv Yexus yog tus zoo li yawm vaj ntxwv nyob saum ntuj ceeb tsheej no mas hauv ntiaj teb no yog ib tug yawm vaj ntxwv nyob hauv ntiaj teb no twb yeej hais tias zoo tshaj plaws lawm yog. Yeej tias zoo tshaj, zoo li yus saib mas nim zoo tshaj plaws li tias yog yawm vaj ntxwv ne tib neeg hwm tshaj plaws. Tab sis Tswv Yexus yog vaj ntxwv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej es loj kiag cov vaj ntxwv thiab vaj ntxwv hauv ntiaj teb no na. Tab sis hnub no nws yeem los, nws yeem los nyob rau ntiaj teb no yeem tiv kev txom nyem vim txoj moo zoo na, vim qhia kom peb los paub Tswv Yexus na. Ces kuv ntseeg tias qhov no twb yog ib qhov kev ua rau peb paub hais tias peb yuav tsum tig mus saib peb tug Vajtswv na yom, hais tias peb tug Tswv Yexus tias nws yeem rau peb npaum li cas no na. Es peb thiaj li paub hais tias txoj kev uas peb hais tias qhia Vajtswv txoj moo zoo zoo kiag, muaj nqis kiag peb txoj sia yog li cas no no yom. Yog li ntawd, yam uas hmo no peb kawm na yom, ces qhov no twb yuav xaus los rau peb paub hais tias peb yuav tsum hloov peb lub neej raws li Vajtswv lub hom phiaj os. Lub ntiaj teb nws muaj ntau ntau yam ua rau kom peb hloov, tab sis peb yuav tsum tig los saib Vajtswv txoj lus tias kom Vajtswv kom peb hloov dab tsi na. Zoo li xib hwb Pov Lauj uas nws tau ua rau peb pom hmo no na hais tias nws lub neej txom nyem, yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nws yav tom ntej nws tsis paub, nws yeej paub tias yog txoj kev txom nyem uas hnyav heev. Tab sis yam uas nws ua tau ntawd yog dab tsi? Nws yeem tiv kev txom nyem thiab los kua muag na. Nws yeem tiv na txoj kev txom nyem ntawd, nws yeem los lub kua muag vim ua Vajtswv txoj hauj lwm thiab hlub Vajtswv tes hauj lwm ntawd no. Yam thib ob yog nws yeem qhia yam zoo uas pab tau lwm tus tau na. Thaum nws muaj kev nyuaj siab, nws muaj kev txom nyem rau nws lub neej, nws tseem npaj txhij uas yuav qhia rau lwm tus tau na yom, mus rau yam zoo uas Vajtswv muab rau nws na. Nws tsis muab tej yam teeb meem ntawd los ua qhov uas kaw txoj moo zoo es tsis xav qhia lwm tus na. Tab sis teeb meem ces nws yog feem teeb meem lawm, ho nws lub neej ces yog feem lub neej uas muab fij rau Vajtswv yom, es pab lwm tus yam li nws ua tau ntawd. Tsis tag li yam xaus tom qab yog ua rau peb paub hais tias Tswv Yexus tes hauj lwm tseem ceeb kiam peb lub neej no. Ces Tswv Yexus tes hauj lwm tseem ceeb kiam peb lub neej hnub no ces puas tab kuv twb muab piav qhia rau peb lawm puas yog? Hais tias yog dab tsi no, tsis yog tias peb tsis saib peb tus kheej, tsis yog li ntawd yom. Tab sis peb yuav tsum muab Vajtswv txoj moo zoo los nyob rau peb lub neej na, es peb ua yam zoo rau lwm tus pom Vajtswv na. Es peb lub neej muaj nqe npaum li cas los peb yeej paub tias yog thaum peb ua zoo rau lwm tus no yom, es peb hwm Vajtswv no yom, es muab Vajtswv txoj moo zoo los ua nyob hauv peb lub neej na, ces thaum ntawd tias yog peb yeej hlub peb tus kheej. Tab sis yog tias peb tsis hlub peb tus kheej ces yog peb tsis tso siab rau Vajtswv txoj moo zoo na, vim peb tsis paub hais tias peb lub neej muaj nqe na, ces peb ua tsis zoo rau lwm tus ces peb yuav tau txais yam tsis zoo no. Tab sis hnub no Vajtswv qhia qhov kev no rau peb tias txoj moo zoo yuav tsum nyob rau peb lub neej es ua tawm los, tsis yog hais tias mus deb deb xwb na yom, peb yuav tsum npaj txhij ntawm peb ib sab mus na yom. Es yog tias leej twg nej mus qhia Vajtswv txoj moo zoo rau tej qhov chaw deb deb nej mus tau los ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv siv nej yom. Tab sis yog muaj ntau ntau leej nej mus tsis tau tom tej, tsis yog txhais hais tias peb yuav tsum mus lwm teb chaws lossis mus rau qhov deb deb xwb, tab sis tab tom txhais tau hais tias peb yuav tsum ua ncaj ncaj rau ntawm peb lub neej thiab cov tib neeg ib puag ncig uas tsis tau paub Vajtswv na, es kom lawv pom Vajtswv txoj moo zoo uas nyob rau peb lub neej no.